Ӏумар-Хьажа, тӀаккха хӀанз вай ер хьажол хьоадар бахьан долаш йоах аз. Укх цӀагӀара волаш вола саг, Дала аьннадале, тӀехьа йоагӀаш со гӀоргва-кх аьнна, са а тувсаш, цу хӀамана чам болаш, из хӀама дагадоалаш хила веза санна хет Ӏумар-Хьажа. Делахь из боккха къахетам ба ший мехкара хьалагӀатта, кема дий хьона, цу метте ӀодоссаягӀар. Боккха къахетам ба, доккха дий хьона, дика да, сатасса, са ца тосча мел хургва дий хьона, Дала фарз даь тӀадилла долаш дола хьажол, цул сов дий хьона, вай яхача тайпара из леза моттигаш хилча а, сатасса ва хӀара саг дий хьона, сатасса дий хьона, декхар ва, хӀана аьлча, вай дай дий хьона, вай дий хьона дика лай да аьнна, вай дий хьона дика да аьнна, Дала вайна яь моаршо яц из моаршо, вай мехкара хьалагӀотташ кема дий хьона, цу метташка Ӏоха а ховш, цу тайпара хилар. Из вайх Дала баь къахетам ба, вай дай дий хьона сел дика нах хилара, цар дий хьона даь долаш дола дуӀаш да, вай дай дий хьона цу Макках аьттув боацаш, цу Маккара никъ валла хьабеллехь, белха-белхаш дуӀаш деш, Везан Даьла, тха мехка хьужаренаш елахь, Везан Даьла, тха мехка маьждигаш делахь, Везан Даьла, Макка бодаш бола никъ маьрша баккхалахь тхона, Везан Даьла, Макка кхоачашделахь тхо яхаш, белха-белхаш дий хьона вай дай, цига дӀабаха дий хьона дуккха замаш яхай, цар дӀабаха аьттув боацаш, низ боацаш, из никъ маьрша боацаш, никъ хьабийла боацаш, уж хьалхаб, цар даь долаш дола дуӀаш жоп денна тахан Дала вай аьттув баьккха, вай дий хьона, да, Мина водир дехьара ухаш дий хьона, боккхий вай да, боккха бола дийша нах а, иха дий хьона, ига хьалха никъ хьабийлаш хана ихаб, цу хана цар халонаш хиннай да Ӏарафате а, да Мина а, палаткаш йоацаш а, йовхалла дий хьона сатоха ца могаш а, халонаш хиннай, тахан дий хьона чӀоагӀа аьттув, цу дикача наха даь долаш дола дуӀаех дий хьона, Дала дуӀаш жоп денна, вайга дий хьона хьакхоачай из зама. Тахан дӀавахар дий хьона, хьай мехкара хилча дий хьона, Ӏоховш хьо цу метташка хилча, цига дий хьона хӀара метташка кондиционераш а, палаткаш а, шийлхий а, валла дий хьона хало йоацаш дий хьона, из хьаж яхар ший, из хьажол хало лараяхьарг ма дий из. Хало ловш а боацаш дий хьона, атта дий хьона хьажол дӀа а баха хьабоагӀаш хилча дий хьона, са а тасса деза, водаш ваха ший аьттув бар дий хьона, ваха хьажа веза. Еза моттиг я, Дала дуӀайна жоп луш йола моттиг я, Дала дуӀайна жоп луш йола зама я, къаьстта из Ӏарафат ди дий хьона, доккха дий хьона ираз долаш саг ва-кх цига лаьтта-лаьтта араволаш вола саг. Дала массане цига тӀакхача низ лолба вайна. Дала ший аьттув боаккхалба вай цу ӀарафатӀе кхача а, КаӀбат йолча кхача а, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, зерат де а, цун ровзате кхача а, Дала массане низ лолба вайна. Амин.